Sosyalin ang nalukatan ti trade fair iti ili ti Lapas Abra, arugi ti 5 aldaw nga Abel Festival. Highlight ti trade fair dagiti nagduduma a produkto apataod mismo ti ili. Manipod ka dagiti bamboo handicraft, muscovado ken suka, furnitures, makmakan ken nang runa ti industriya apakabigbigan ti ili ti Abel. Native Trade Fair Apo, we are providing a venue for our local MSMEs tatlong mailako da dagito yung produkto. We would like, of course, to inspire others also, especially our youth. This event aims to promote our industries so they may be recognized not only here in Abra but across the Philippines. Through the Tatatak Pinoy program, we are not merely producing goods, we are building a La Paz brand, a brand that speaks of excellence, a brand rooted in culture, a brand that tells the world. When people hear La Paz Abra, they will remember Abel. Kalaksidan ti programa ti DTI, a kapatid mentor mi wenno KMME, ibilang met ti local artisan ani Brihilda, asaan laing amang tednayon akita ti trade fair kadakwada. Ngemket di, wagas daytoy, ngad adda amayam amo ti produkto da, ito neg kenruar ti probinsya. Maragsakan ak unay ma'am taday rorwar ko ti probinsya, ijay kagayam nga makamit iti buyers ken dagiti client. So ingana ita ma'am, agtultuloy lata nga dagijay every time nga panak ag trade fair ken rumwar. Nagdakkel nga tulong ma'am tamanay nayunan dagiti mamit mi nga buyers. Pinararapaap mi nga manayunan pa iti kasla pa nag trade fair mi bukod lang dayjay pa nagpiesta banggad ken kawain festival. Tatan addan ti kada munisipyo adda awis da kada kami nga may kami agi patakder ti lakom nagdakkel unay ti may tulong ti online ma'am tauren adda kami ti balbalay mi ti probinsyan makalakaw kami latta babaen iti tulong day ti Messenger, TikTok, Shopee nga makuna ma'am dakkel unay nga may tulong na kanyami. 2016 tinaodi at trade fair iti ili, kentaw in 2017 napataod ti Abel Festival, iti liderato ni former Mayor Ken Itan, Solid North Party List Representative Menchi Bernos. Binigbig ni Mayor niya aday iti local artisan ken weavers iti adda ti likudan ken sentro ti selebrasyon ti Abel Festival. Suda ako ti sentro ken pagkapuanan na iti selebrasyon tayo iti Abel Festival. Da kayo ako iti biyag ti industriya tayo. Da kayo iti representasyon ti kultura tayo, ti identity tayo dito'y Lapas. So I don't want you to forget that in La Paz, especially in LGU La Paz, we treasure you and we will always support you. Inpeteng na tagtultuloy a suporta na iti industriya ti Abel, ken kadagiti amin a local artisan iti ili. For the entirety of my administration, I pledge my support to our people, especially our artisans from the municipality of La Paz, nga kanayon kayo matulungan, suportahan, not just with initiatives like trade fairs in our own municipalities, but at the same time, we will continue working with partners like DTI to improve your products, to improve your business models, and ultimately to improve your livelihoods. Our doors are always open para kata kayo ako no dakayat yung ibaga kanya. Ti Abel iti Lapas ket saan laing amay sa atela ken pagbiyagan. Ngem ket di may sa daytoy a tradisyon ken sining apakabigbigan iti ili a napatibker iti tunggal henerasyon. Paset pa iti panagrambak iti ili ti barangay night, Eucharistic celebration, grand parade, school dance competition, artista night, Miss Gay Lapas ken Lapas block party. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.